Oke guys, kita beli rumah. Kita beli rumah ya. 1, 2, 3, beli. Oke. Kita udah terbeli nih. Kita explore dulu. Bagus banget ya, bener tuh. Bisa buka gak ya? Wah, iya dong. Ih, GG lah, ada balkon. Oke. Bagus ya rumahnya. Aku juga mau beli mobil baru juga. Gas. Iya, mantap. Polisi. Cepat apa, sabar, kita tes drive dulu. Cepat juga ya. Beli aja yuk. Begini ntar. Gas, beli.
Ya guys, sementara itu aja ya. Goodbye untuk semuanya. Dadah.